Сывлӑх сунатӑп, эфирта тӗплӗ калаҫу. Пирӗн студи хӑни Чӑваш Республикин культура министрӗн ҫумӗ Иван Архипов. Иван Петрович, сывлӑх сунатӑп. Чӑваш Енре часах туризм эрни иртмелле. Вӑл пӗтӗм тӗнчери туризм кунне халалланӑ ӗнтӗ. Вӑл авӑн уйӑхӗн 21-мӗшӗнчен пуҫласа 27-мӗшӗчченех пулӗ. Ҫак ӗҫ-пуҫа Чӑваш Ен мӗнле хатӗрленет-ши? Ытти ҫулсенче эпир пӗтӗм тӗнчери туризм кунне пӗр кунпа ирттерсе янӑ пулнӑ ӗнтӗ. Кӑҫал ҫак ыйту патне анлӑрах пырас терӗм. Ҫавӑнпа та туризм кӑҫал, кӑҫал анчах мар, юлашки вӑхӑтра пирӗн республикӑра пысӑк вырӑн йышӑнса тӑрать. Ҫавӑнпа та ҫак ыйту пирки тимлӗрех пӗтӗм эрне ирттерес терӗмӗр. Вӑл мӗнпе палӑрса тӑрӗ ытти ҫулхисенчипе танлаштарсан? Туризм эрнин программи виҫӗ пайран тӑрать. Вӑл ӗҫ программи, иртеҫҫӗ ҫавра кассетсем, кашни кун лару-тӑрӑвӗсене сӳтсе явмалли ыйтусемпе пирки тӗл пулса калаҫатпӑр. Тепри ӗнтӗ вӑл культура енӗпе тултарнӑ мероприятисем и виҫҫӗмӗш ӗнтӗ ҫӗнӗлӗхсем. Ҫӗнӗлӗхсем тетӗр. Мӗнсем-ши вара вӗсем пире паллаштарма пултаратӑр-и? И ҫак эрне вӑхӑтӗнче пирӗн темиҫе ҫӗнӗлӗх пулать. Сӑмахран, ку таранччен пирӗн Шупашкарта Чӑваш пукане театрӗнче, театр опера балетӗнче, Чӑваш драма театрӗнче тата вырӑс драма театрӗнче уҫӑлаҫҫӗ экскурсионный программӑсем. Туристсем эпир ӗнтӗ сирӗнпе пӗрле кӗрсе кайма пултаратпӑр театра, мӗнле майпала пирӗн пурнӑҫа кӗрет спектакль, мӗнле майпала пирӗн пуканесем чун илсе тӑраҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах тӑхӑнса пӑхма пулать артистсен костюмӗсене, чӑваш халӑхӗн тава тивӗҫлӗ, вырӑс халӑхӗн тава, Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артистсен костюмӗсене, сӑн ӳкерчӗксем ӳкертме пулать, сценӑсене туса курма пулать. Ҫав вӑхӑтрах пӑхма пулать репетици мӗнле пынине. Ман шутпа питӗ интереслӗ пулмалла. Туризм тытӑмӗнче чӑнах та юлашки вӑхӑтра улшӑнусем. Ҫынсем ытларах республика тулашне тухса канатчӗҫ пулсассӑн халӗ вӗсем хамӑр республикӑрах Чӑваш Енрех канма тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш Енре эпир туристсене мӗнпе илӗртме пултаратпӑр? Туризм пирӗн питӗ анлӑ. Ҫавӑнпа та пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ тесе калама пултараймастӑп. Вӑл хӑйӗн йӗри-тавра тытса тӑрать 53 хуҫалӑх. Ҫав вӑхӑтрах вӑл гостиница, ҫав вӑхӑтрах вӑл илӗртсе тӑракан природа ландшафчӗ, ҫутҫанталӑк ландшафчӗ. Ҫав вӑхӑтрах вӑл пирӗн эпир мӗнле хӑнасене кӗтсе илни, пирӗн вышивкӑсем, тӗрӗсем, юрӑсем, в общем-то, анлӑ направлени. Ҫӗнӗлӗх, тепӗр ҫӗнӗлӗх ӗнтӗ. Интереслӗ япаласем пулса иртеҫҫӗ ытти районсенче те. Сӑмахран, Шӑмӑршӑра кӑҫал пулса иртет 22 сентябрьте кӑмпа фестивалӗ. Вунӑ сехетре пуҫланать кӑмпа фестивалӗ. Вӑрмана кайса кам нумайрах кӑмпа пуҫтарать, тӗрӗс кӑмпасем, ҫимелли кӑмпасем вӗсене кайран виҫсе ҫӗнтерӳҫӗ ӗнтӗ илет мӗнле те пулин паллӑ хӑйне валли приз. Ҫухалса кайсан вӗсене вӑрманӗ пысӑккӗ, ертӳҫӗсем те пулаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ним те хӑрама кирлӗ мар. Телефонӗсем сайтра пур, эпир вырнаҫтарнӑ хамӑр Минкультура сайчӗсене те и кӑҫал уҫнӑ Тулийский информационный центр сайчӗсене те. Ҫак ытти ҫӗршыв опытне Чӑваш Ене кӳрсе ӗҫлеттерсе яма пулать-ши? Ҫав енӗпе ӗҫлетпӗртен те пӗр. Сӑмахран, пирӗн регионта ял туризмӗ питӗ аталануллӑ пырать. Кӑҫал Ростуризм пӗлтернӗ тӑрӑх эпир Раҫҫей регионӗсенче вунӑ регион хушшинче пӗрремӗш вырӑнсем йышӑнса пыратпӑр. Ҫав енӗпе пирӗн программа та ӗҫлет, шыв таксийӗ пирки программӑсем ӗҫлеҫҫӗ, тӑрӑшатпӑр. Пирӗн республикӑра ҫак ял туризмне аталантарас тени еплерех пулса пырать? Эпир ҫӳретпӗр ытти регионсене, ют ҫӗршыв опытне хамӑр пата йышӑнатпӑр. Ӗҫӗ нумай. Ял тӑрӑх ҫӳретпӗр, кӑтартатпӑр, ҫынсене пуҫтаратпӑр. Ҫак хӑш районсенче ытларах ял туризмӗ аталаннӑ-ши? Эпир пӗтӗмлетсе пынӑ тӑрӑх Сӗнтӗрвӑрри районӗнче, Ядрин районӗнче, Йӗпреҫ районӗнче, ытти районсенче те пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн аталанса пыраҫҫӗ. Туризмӑн мӗнле тӗсӗсем пур Чӑваш Енре? Вӗсенчен, вӗсенчен хӑшӗ тупӑшлӑрах-ши? Пире ӗнтӗ пысӑк сӑвап эпир Атӑл тӑршшӗнче вырнаҫнӑшӑн. Ҫавӑнпа та тепӗр ҫул пирӗн эпир пӗлетпӗр футбол чемпионачӗ иртет. Хусанта, Чулхулара иртеҫҫӗ мероприятисем. И пирӗн Чӑваш Енӗ кӗтсе илме хатӗр ҫав ытти ҫӗршывсене килекенсене, Атӑл тӑрӑхӗпе килекенсене, чукун ҫулпа килекенсене. Иван Петрович тавтапуҫ пирӗн ыйтусене уҫӑмлатса панӑшӑн. Хисеплӗ куракансем, аса илтеретӗп, пирӗн патра паян хӑнара Чӑваш Республикин культура министрӗн ҫумӗ Иван Архипов пулчӗ. Чипер юлар.